المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فالحديث 30، ما كنا في. Hadis 30. عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. رواه الدارقطني وغيره. Ke hadise xa lasili xoore yani, a xa yi o maxa dina ke noxon ŋa, geli lasili ni be ni, Al Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, a ga du xoto ni hadisu ni muru, mana hadisu be ni, a ga simmana nanti hadis bana be su do lasili yalli ni dina ke noxon ŋa, a wo gelliya ke hadise. Ke hadise kundu, tuwanu ɲoxoni na ta danŋa hadithul wasatiyya. Naxandu gankaxu hadise ɲa fagari ke kundu. Naxandu gankaxu hadise ɲa. Kamanen ga dan cigindi noxu be, an nan cigino. Kamanen ga da fo be toxono ŋa a ga ma ko maxa sokoti. Ma qaida ke fike. Faaren alayhi salatu wassalam a jaabi: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. Alla da farla ni farla xa kamma xa maxa yebe yebe. Wala na wasatiyya, mawqif ɲani, sigira ɲani, بين الإهمال وبين التشدد. Yebe yebe nden do xotontaxu. Nan cigi naxane. Ke yan wasatiyya. An faamu. An nan maxa ɲa sere be ga fini ɲebe yebe ne. إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. Farla ɲagani fofo maxa yebe yebe. Iyo. Bawni saro ku filliyani, bani na xotontaxu, a na nafila ni ɲimmeni wuta ni ɲa dura kamma, du kamma farla, mani ɲa saro kamma farla. Daro sere kiɲe. Banen xa har farla ni ɲa, a na ti c'est pas grave. Mawqif ni filliyani i sumani. I sumani an. Sere kebe, kebe Alla ga da wajibinda kamma ga kelle ga no ko bataran pinya. Kemmanya. Sere ke xa be Alla ga mo fobe wajibinde a xa ga kelle ga no du kamma xo farla. Ma ga da dawande bar katta, ma ga da soro xoton, xoton ta soro kamma de a xa manya. Hadise ke ti, إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. Ma kundum be ba. Xa maxa yebe yebe, وحد حدودا, a da gingu kara. A da jingu yogoni kara. فلا تعتدوها. Xa maxa dangiya. Xa maxa dangiya, Alla da jingu kara. Xa maxa dangiya. Iyo. Maxa dangi Alla ga da jinge be kara. O ga na jinge karanden ko manda ŋa la simma nono do fo haramu dembane la. A wori haramu yeke seben ko. Ma kundum be ba. وحرم أشياء. حد حدودا, ayan xoro haramu denga. لأنه o ga na ti وحد حدودا. Awreniya حد حدودا في العبادات والأخلاق والاعتقاد. Alla da jingu ɲa kara bati ku noxo. Har bati ku noxo, har jingu ɲa kara. Maxa dangi kun jingu. Jikkuni noxo, har jingu ɲa kara. Maxa dangi. Aqida noxo, har jingu ɲa kara. Maxa dangi. Xa da wori ken bire, o nta do haramu nde bane. Ma to maxa da fa. O nta do haramu nde bane. Kamane ne jingu ɲa kara في العبادات, bati ŋa, فلا تعتدوها. Xa maxa dangi. A da jingu ɲa kara في المعاملات, gollalle ma xoni ŋa mana jikkuni soro naxanti. Maxa dangi. Kamanen ga da jinge be kara remmen do sara na xa maxa dangi. Remme ɲagana ŋa, maxa dangi ken jinge kata cara. Sarana ɲagana ŋa, maxa dangi ken jinge kata lemme. A da jinge ɲa kara taxalle mando taxalle mana. A da jinge ɲa kara axindo axindo. Na jingen kara kinen do yaqqen naxa. Maxa ma famu. Ke su su jingen karante ɲa. ولهذا الله عليه الصلاة والسلام أطلق القول. A ga da digame ke ko mutlaqan. وحد حدودا. Allah da gingu kara. Maxa te xo a da fini haramu, an da digame nta fondo bu. Gingu kube no gi yere. A dangini kunŋa, a na ro boti yungote. Fo be gani farla ɲa, ken pati nafila. Jinge ŋi na xa na ken tu. Mana fo be gani farla ɲa, nafila fe. Fara mara na ta ga na liginde na da bara ga na liginde na. Ken jinge an na ŋa xalen toxoy. Fo be gani nafila ɲa, farla fe, fara mara na kan na junubu yan ke tamma de. Ma walla xa an na na muslime ma xanan tamma de. Matuma xadi, xadi ga mi ke fa. Muamalat min no kundunya, aqida kan no kundunya, Allah kamma. هل الله سبحانه عز وجل فوق العرش أم لا؟ Jinge ɲaano no, comme nanti taw gana ta wona de bani de baran ken man sima la. La, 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 kamane de jinge ɲa kara. Ken jinge maxa dange ya wure ne ya ma, ken jinge na manne. Jinge ke ni ya nanti, أن الله أعلم بنفسه من غيره. Ani yimme tuna ko. Ma ke jinge tana. Allah ya na yimme tu na ko to serencu. Ma serera ya Allah tu na ko to Allah yimme. طيب، هو الذي قال الرحمن على العرش استوى. An ga na jinge ke na ganu ta, a ga da kebe ko du kamma na bane ko, an ta dange no. Xanga ma ken jinge na ganu, a ga da kebe ko du kamma tina kella ta gemme. An tina ran ta gemme. Ken bira ɲana kamma ko, أنت أعلم بالله من نفسه. An ɲana Allah tu keta. A ga ti وجاء ربك, an ken ta la ran tarini. A ga yi man وجاء ربك. إذن الآن أنت أعلم بالله من نفسه، وأنت أعلم بأفعال الله، بما يفعل وما لا يفعل، من الله نفسه. الرسول قال صلى الله عليه وسلم: إن الله ينزل بثلث الأخير من الليل. أنت تقول: الله ما ينزل. كيف تقول نزول الله ينزل؟ طيب، الآن الرسول هو الذي قاله. المشكلة الآن، هل أنت أعلم بالله من رسول الله؟ أبدا. Jinge ya na no ŋa ta ŋa na ken kara, ken bira Allah yi waka. Allah yi telle, fare ŋa na fo be kana kundumpe, Allah gana fo be kana kundumpe. Après ken kuten to ko masala ni ɲata. Hadda hududan ha aqida ma Allah gingun kan. Nabi ɲimme de gingun kara, fala ta'tadu, xama dangi. Wala daga xada ke hadise de lasli o. Lakin o kubange, o ga kitabun xaranga moxo be, o xaran moxo ɲaŋa da. Parce que o nta kitabe, o nta hadise xaranga, wala aye na xara. Xaran moxo be a ga yanqanu moxo, bire moxo noxo ŋa. Wara ga tere moxo kitano xo ŋa, tey. An na famu, no kuna xaranga ta, wara ko tuku fasari ta, wara mana ko to na da. Wara mana ko to na da. وحرم أشياء. A da fini ɲogoni haramu. Ma ken pe. وحرم أشياء. An ŋa tu Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani ke ayu ɲogoni ya gari na koy nan talla ma fo gabe haram. ولهذا ndani ngandama Allah ya tini وحرم أشياء, a da filamanu haram. Ima gabu. ما قال وحرم الأشياء، لا، وحرم أشياء. نكرة. جمع شيء. A da filamanu ɲogoni haram. Voilà. An na tunu kammo wona ndana kenya kono. An ga daga suratul Baqara, ayi kono Allah ga dan tabaraka ta'ala, إنما حرم عليكم، حرمت عليكم. إنما حرم عليكم الميتة. إنما حرم عليكم. إنما حرم عليكم الميتة. إنما حرم عليكم. كيف إنما حرم عليكم؟ إنما حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير إلى آخر الآية. ولا إنما حرمت عليكم وحرم عليكم. قل. ها؟ عليكم الميتة والدم. ها؟ حرم. حرمت. إنما انتهي. Yonke ga do nokke be Suratul Maida xalle ke yani. Nte Suratul Baqara daga Maida. يا أخي أنت مفتي الدنيا. سبحان الله. يعني إنما حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Suratul Baqara. Ke moxo ga na ɲi ba, yogo na Qur'ani ŋutu karama ŋo na jewo ya. Xa kuna daw mo ga nta xa Qur'ani, xa Qur'ani ke wona laba. Lano Qur'an. Innama ke, no, innama ke be ga no ɲa. Parce que innama ke de dalalatul hasr ɲa na. Awreni إنما حرمت عليكم الميتة. I da jiban bane ya haramu xa maxa. والدم a do fare. ولحم الخنزير a do faringi jentiye. Innama ke ri mana ŋono. Bawni innama wureni bane. Ko إنما الأعمال بالنيات, gollun ni ŋanniyun bane ya maxa. Dalalatul hasr ɲa. Anda faamu? Amba dungeya. Ay, no do ay ke o ga da haram ko ke be. An ga ti إنما حرم. Wa alaykum salam. Nda simma Qur'an. أتقنوا حفظكم بارك الله فيكم. Surtout tafsir, an ga na ɲa ro xotten kamma Qur'ana na ɲi, yani, xa kunni minne, xa kunta Baqara ide. Amin. إنما حرمت عليكم. Tampile do karago. Ay. Page. Ay, o Baqara ke mo, mo. Yo. Ay. وحرم أشياء, Alla da fini haram ku ŋa, فلا تنتهكوها, xa maxa i horomani parsa. Xa maxa i horomani parsa. Kata xa ma jawo muru nena. معلش. Ok. An ken daga ma mene ya. ولقد آتينا موسى الكتاب. إنما حرم عليكم الميتة. Tonŋun na ɲa maxa. Tonŋun na ɲa maxa. An de tonŋu ko. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به. Pourtant waxti ke be getini إنما حرمت. الله يبارك فيك. جزاك. حرمت كالمائدة خالك يا. سورة البقرة. أي. Ay, n ke da Baqara ya, n ke da kutu te Baqara ya. Inna Baqara ken xa, إنما حرم عليكم yani. مائدة خالك كان حرمت عليكم الميتة. حرمت xa إنما tano. Ay. Donc, ŋa juntu ga sunu. Ŋa juntu ga sunu ke be, ndo fitu ndende barkune. Ŋa juntu ga sunu إنما ke ga no ke be. حرم yani. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. بارك الله فيكم. Ay, 173. نعم. إذن، إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها. A da fini xa haramu, xa maxa i horomani parsa. Xa maxa i horomani parsa. وسكت عن أشياء, ku fini ɲogoniya. رحمة لكم. Nema ɲani kun xa da. غير نسيان na mungudiye de. Ama mungudiye. فلا تبحثوا عنها, xa maxa i jaga. Xa maxa i jaga. Aywa. Ke hadise ke ta, Allah subhanahu azza wa jal, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a da qaida xore kinoy. Muslimen ken pata haramundana, an ken pati awa, fo denindana. Allah da fini beni haramu, an na sigiti. A ga da fini beni wajabini, an na kun dabari. Fini beni a ga kuri kamma, dangi. Nda wari ken kota, lemunu beni ga debani dabarini sariyan kamma Facebook noxon ŋa, yogo da question ɲogoni posé, a ti, a do banŋe fo gebe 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 ya toxo, toxon ko, nanti ndi daga ko ɲa do. Ana daballe mu. Wa ko sagala mu, an fo gada. To ko nan tirindindi. Ayo. A ga tirindindi ke ta kenga. Awa, lemmun kan yogo na ta dagante ɲani, yogo na ta kabante ɲani, yogo na ta dagante ɲani, yogo na ta kabante ɲani. Wala hada gari ke jaabi bire nun gati, an ga na ɲa mulan na ɲa salafi, la budda awwalan min al-ilmi sahih. Ko sa, an tu sufi kan kan wala ta kunu, khurafat min kan. Garo du, masala munan, modi ngana giri soba ngana ti kuya wuri. Xasunata Allahu akbar. Salafi Allah ta kun ken kama, ken ta kun ala al-ilm as-sahih, qala Allah wa qala rasuluhu, ma ken ngante salafu salihin ni ngana ke. Fiqa ke xa be gini, lemunu ku ga tampine moxo be sasa, parce que tuwaxu sante ya tima. Tuwaxu sante na mane, tuwaxu sante fiqa, ken ni tuwaxu be ta kun tenga, usulu ni do qawaid ni ɲa kama. Qaida be ga no tiyun xibare, nganga ken tubanantu. Tiyun xibare. Qaida ngono nga. Ha? Usaymin do ko, eke, Usaymin xaram mo to xadi, na, Nasir, ha? Abdurrahman Saadi, rahimahullahu ta'ala. Ado ko, an ga tar kitabe de bana tunguna al-qawaid al-fiqhiyya. Manzumatul qawaid al-fiqhiyya. Ana fahamu? Lesma xaytu. Xawatu de. An kono ŋananti qaida ngani kebe tiyunga, i daga toɲani ma sariya ngana fo be. I na dirindi kuto, a daga ma ma daga. An na daga ɲa dalile murnu, man na harama ɲa dalile murnu. Shol manhaj, tariqa ni kam. An na harami. An daga gunna ɲa yogo da walla mpoy ko kara mada ma walla bada. Ba dari. A tanda ke harami ma daga. An na manne murnu. A daga yen dalile, ma kabe yen dalile. A daga yen dalile. An na daga yen dalile murnu. A kabe yen dalile. A kabe yen dalile. O kebe famandi ga murnu. Hada muhim jiddan, xana ketu. Ken qaida xure fiqhu nga ndo ra ganya ngana ser kebe tampidi. Fanna ketuwa. Fofo i da gana ri kattanga. Fanna ɲanga lasli ketuwa. An ga lasli ke ken tubana dalil muriye takke. Donc, masalan, yaxare. Yaxare. Yaxare ɲani, tanda yaxare ɲani, yuguti siginda jonga. An ke sasa pour yaxare ke, an na ɲa duda yaxare. Wona dagaye dalile ɲa murnu, wona kabande dalile ɲa murnu. Kabe dalile. Ha? Kabe dalile. Fo be ga dingin dinanda. Kabe dalile ɲa murnu. Yalla ga mo kabe. Barakallahu fikum. Qaida ni filli ya fayir khani. Yaxare ngara mu tenya ni go maxama, birembe dalile ngana ɲa sigino xo aqdu ga xama. O ga na ti, manne ni kede ni kede na ti, a yaqqe ɲani, aqdu ɲani na, tappe, sariya tappe ɲani na. Ken ga fe, aslu nga ni kebe, yugo do yaxare na xama. Al furuj, i na ta yaxaru lawrani, i haramu do ɲani yugo maxa, illa bi aqdin shar'iyyin sahih. Laslin ken ga ni kebe, yugo do yaxare na xa kiyan, al hurma. Madama xadim pa. Tayyib. Ji mininte nga ji be minni. Ken ga ɲa ji su dambe, a dumbe ɲana, a xulle ɲana, a tongadi, a xururo ɲani ma. Laslin na manne ji, a na mini ma laslin ni a kabe maxa. Na do lasli ɲa. Lasli nga na daga ta ɲaga ni keda, donc daga dalil muriye taxinga. Sasa il faut nan cigi a pourquoi ga dungu. Matu maxadim pam. Wa, matu maxadim pam. Ken bire mpaya haramu ye ɲa dalile mu. A daga yin ken dalile ngono ala bantenni. Mais sasa na ɲilla fayna iriska haramu ye dalile tano ba. Sella ga dumbuta dalo ɲa gane sahara. Ken kin cika, an ga ken cefe ken kin cika liya. Ma ke a fe. Voilà. Tiyu. Lasli ngen kebe i daga. Nanti tiye da a harami, a da ayi ken ɲa ŋa ta di dalile ke ta. An ken be ga ta harami ke ta. A ɲa fay dalile. Ke be ga ta dagante ɲa ni dalile risinante, parce que a ken ɲille kat lasli ɲa. Lasli dalila ntay. Matum xayib ke. Ah? Yala dege murne wala na kebe ɲa tirindi. Yo. Am la bin keda fulana. Fofo lasli ngena dagante ɲa ni. Ha? I gana ken ŋara mure. A na kabe mbana dalile mu. Lasli na dagante ɲa. Mais i be gana ta kabe an ma, o na mal murnu maxa. Maxa ti sere ke be ra, mais pourquoi an ga ji ke, masala, ndugu na misale ke de. A ko tanyan, c'est vrai. Parce que an ɲa xente, baga ɲa ɲa ko mo. Ama re wakati ɲogo na an gana fatwa nda, sere ke be ani ga gili ga xen nan kamma, i ra ti fatwa la, i kunta fatwa ko. I na ko si le tira na an ga ke be ko an na dalile, ko an na ɲi xa dalile siginde na ye. Masalan, jiye ko an ke ngite ga ngami. Yugo ko sadanga, o ti jilla sili na man. Al hillu aw al hurma? Al hill. Al hill. Bon, jiye ko an ke te ga ngami ni ji ke ɲa ko yo wuru wono wacca. An ga tu sa sa i faga da pomme ni ɲa, jus de pomme ni dabari de, jus d'ananas ni dabari da, jus qabila ke su dabari. Ma ke be. Yo ko de jus qabila yo ko ra a ɲa ko i ɲa ko biri fo. Parce que wacca ken ke couleur na be ke su jini ku sa. Yo ko de ji wara ke den kundu ngata. Ana famu. A ko standanga, an ke nga ke minni, awa, a kabe. Sasa. Xaso fil xaga na me futu. Tuwana gana re wacca. A ti nan ke ɲa da na daga yende ni len ko, ma ti ni ke a na kabe yende ni len ko. Sela gana ta i ga ta kabe parce que alcool ɲa. Nga ma. Sahi wala la? Sahi. Xa tuwana ke gara ko ti me an ke be an ga mini kandelle na ma xana ta daga te ɲa. Non, an ti na, non, modi. An ɲa na dalile ko nan ta ka banta. Fo be lasli ngani nan ta daga te ɲa ne. Dalil muriyen ta a wutunda na sere be gana wutu. Fo be lasli ngani ku ngana ta kabante ɲa ni, o gana wori be ma ko na ta wutu kam. Xore i gono ya gare wori do me o me o mantine yexi waxati. Yogo xosti a, an ken do ke yaxare xa yixi me kanga xati tonŋu na ya maxa ma tonŋu ta maxa. Tonŋu na ya maxa. Parce que non, il faut qu'on a dagé, dagé dalile ɲamu. Parce que lasli ngani kebe, i go do wandi yaxare, xana diɲana tome. Ma kefe ba. Wala kembe an ke ɲa fay dalile ko mo ke ga daga nda mo ko be. Ma ga ni ga ni. Wala sere gana ri sasa. A tu danga ti be pourquoi xa ga xaranga ti kitabu kullu ma. Non, baga, parce que fo be ga de saxa ke bonondi wacca, ba ke ɲa ko. Sirin tu wani ra xello fatwa ma, a su ni ra xello sariya ko nginga, inti sariya ko ni botu. An na ɲa kirip seren kamma nanti maganda, a ga kebe de bari maganda dalilin kinanga. Normalement, an ken be gari ɲa kirippa kamma, an na ko sani, an ke ɲa xawana dalilin. Xa seren ga to kumba kamme keta, a ro sere sunda wore me fi so a na ta kamma na dalilin ko. A na ɲa ken xa yan xawa dalilin ko. An fa, amma nke do soro bugame. Ha? Wallahi, nke ga fofo mulali, nke ni mulla, fumbe ga ko ma ke xibare misale nga. Nga maxa kori de sere bane na kite soni ko alli, ta ko da nati maja ko keri di de bamba na de ke wana ka. Wallahi, ni ke mana. لماذا؟ لأن الأصل في الإنسان الحرية. Lasli ngani kebe hadamare menga. Ha? Aya foni yimme ya, ko ɲan ko min Allah bane ya. Kiyani laslinga, ولقد كرمنا بني آدم. كل بني آدم. Ana fam. Lahara xadi miqyasu nga jahannaba do aljanna, kamane madam sifi ko nga barana ti ken pour horo ɲa, ken pour komo ɲa. Juman challe a ga ra tini, يا أيها الذين آمنوا, a ga hidul litini, ولله على الناس, a ga salle litini, يا أيها الذين آمنوا, a ga jakka litini, يا أيها الذين آمنوا. Ma wurno kusu kamane ngati, ken pour horo ɲa, ken pour komo ɲa, إلا في فقه بني آدم. I fiqhu ken ko ɲani, iti komente hiji, komente jakka bagandi, komente wa kede ban, komente kede ban. Aljanna ke xa do jahannaba ke xa do na pour gollu koy. Donc, ke be ga hijina na salli na jakka na fontu su dabari. An ke ni ti ko me ke be ti dabari, xawla yokko na aljanna ni lahara. Et c'est pour ça qu'il fallait kina gari ɲa ko nan tangana kaman ke ke mbotu, donc an ga daraja ni murgina aljanna. Fallait kina ken ko me ke mutu ko ma Allah ba. Min ke mutu fare ɲa ma. Non, i me mutu fare ma. Hadise yo goy no ngay ga wurnu katte kala ma ngana ti ko me be gani kama ni gombo da gana Allah ko ke hadise. عندنا مشاكل في التفسير. تفسير ɲa mushkila no. Idan kan xa haqilen to ke qaida siri, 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 siri. Lasli gani fofo ta daga ta ɲani. An gana wori sere maxa, maxa tirindi. An gana safe su, wona ɲa tirindina haram kam. Lasli gani fofo xa nan ta a haramun te ɲani, an gana wori be maxa, a tirindi, a ga daga da moxo be. Ke ga nga sexe wo darsun tirinkana. Comme xibaare ŋa, a da xayira baane ko. A ti kuma wo liti ken xayira baane. Nan giri, nan daga jihad ndabari. I ga ra sere be ndu rena. Kuɲeni kuma. Ti ken palle. Kuma gunta no ho sa. Ke xayira baane na ke ko. A ke ta, wallahu alam. An ta nda cheikh ɲogo, amma toxo ko. Nda wa sera duniya na kama. Lakin sere be ga na ti fiqhu ke no, ta da ke. Nanti koma xunga fiqhu no ko a riti ke qaida bana kama masail ke ma jaka. Amma masail ke jaga parce que fuqaha ni ina safo filiya kun koma kun xibare. I wo ke komo, i wo muamala xa xibare komo. Al muamalatu bil misl. A do masala ke xa da jippe ɲaana dangini reya. A dangi, masala ke dangini reya. Jihadu ngume ke be ga jihadu ndabari. A haqqen do silamaxu ŋaqqe, xanni dangini, xanni kane. Ken masala ya ganga be, xanu ko fo gabe ma keje, so ko gabe ma yara jaka. Parce que an ga daga sere ke, ba ma wor misale na. Usama. Sere ke be ga kafa mutu. Na famu. Sere ke ga ti karni, ke ga ti ashhadu an la ilaha illallah, ga illa karni, fara dina ma. A ga da la ilaha illallah ko, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Nonga muskila yi koy no. Parce que an ga ta dinya do Usama jogi. Déjà. Yelli ke ta ga da Usama jogi. Usama na i joginden tambontu ka sara i haqqe. No ɲan dangini ba ma ga ti la ilaha illallah, silamaxu ŋaqqe ke ɲan dangini. A na wara. Hara ga jogi. Manen xaw dangini yere. Matuma xadi ndiga mi ki, an ŋutu, koma ke hata sefe, a hata ni fikra gili, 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 ne fo na famu. An daga seringa jantallo dina. Silangana raga koma ko, an gana raga su, a ga ma silama ko solla ɲanko. An gana raga, a ma silama ko. Muamalatun bil misli ɲanno, i gana laga i ga kebe ɲana ŋanna ɲane. Xa gana silama, silama ko ŋaqqe ŋa keta. A do tama. Ba fana Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta, harful ghaya ɲana, yaqulu la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Ma kempe. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Riwaya ɲogoni wa a'radahum illa bi haqqil Islam. Allah gal man Qur'ane. Fa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahum. Khallu sabilahum, khallu sabilahum. No kuñu ga fa ikhwanukum fi din. Fa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahum. Sura kunta dungene ku ayu fasal. Parce que xalli wuren man. Awra. Kita. Dungene fasal. Wala hada nonga na famu, la yara gana nanta kamanga, a yille do digamu be ta fuqaha ni ko. A yille do fuqaha ni ga digamu be ko. Allahu a'lam. Idan, kembere, Diga lagare be nga ko mata ken ɲa ga ti Allah subhanahu wa ta'ala wa sakata an ashiya'a. A kuru fini ɲogoni kamma ghayr nisyan, munguye ga fe, fala tabhathu anha. Xa maxa i jaga. Fo be lasli nga ni nan ta daga nte ɲa na daga nte ɲa. Maxa yille rono ken noxo ŋa, yo a ga na ɲa kundu xa, yo a ga na ɲa kundu xa, yo a ga na ɲa kundu xa, ma tuwana ko sa harama maluka. Ha? Walla ndo fo haramunte na ko siri katta seren tuwana ŋa. Yo ke mene haram mene, xa ŋa na fay mene, an ga na fay mene, an ga na fay mene, an ga na fay mene, ma tuwana ŋa ko standa ŋa dubana da. Fini ɲogoni yi. A na famu, shari'u nga di karabana ga di wara, wara na sokoni. Shari'u nga kura kamma, kura kamma. Wona la salim pay. Ama butali toxo ko, shari'u nda butali toxo ko Qur'an. Ama butali toxo ko, agama butali toxo ko, butali ndaga nta ɲaana ma kabar ɲaana. Ndaga nta ɲaana. Maxari an ga ti me butali ke mene, ntina alkolu lo ya na, lo na ya no xonga, ntini ke ya ro na ya no xonti, ayo, ay na alkolu lo buta, a donc butali ngara mun ta ɲaana. La, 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 Allah ga na famu. Subhanallah.